Aku bantuin aja ntar. Ini lagunya.
Kuriani Tuhatta, ganup di bulan Desember, marlas ni roha dohita mamestahon ari hatutubuni Tuhatta Yesus narotu portibion. Asi dohot olong ni rohana nasotar dudui, patupa hanguluan tu ganup akapardusa, marhite pakokopna. Jakom maibana gabi sipalua di bagasan ngulum, tapuji jala tasobba maibana, dada kholat di pesta natalon, alai saliling ngulutta. Hamu dongan saha porseaon, sadarion sudi halak Kristen mamestahon ari hatutubun ni Yesus disadok portibion. Natal imama mestahun ulau ni debata naro manopot hita pardosa di portibion. Atong las marohatta majakon haroro ni Yesus sipaluai. Laos di bagasan las ni roha, jongjong dohami di son, sudi akka perhaladu ni huriatta pasahaton. Selamat hari Natal madihamu, asini rohani debata ama, doho anakna Yesus Kristus, doto di porbadia mengaramoti hitas saluhuna. Songon tadda las nirohat tamamestahon hatutubu ni Yesus sipaluai, masih jalangan mahita dohot na dilabuk tabi, laos pasahaton selamat Natal. Di bagasan unduk dohot serep niroha, tapahimul marohata marsaor dohot Yesus naung tubui, asa tong sikoplas nirohata, marede mahita sairoma hamuna. Amen.
jongjong mahamu. Puji marhite-hite guarni ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia. Amen. Endehon hamuma sada edenai baru di Jahoba, endehon ma Jahoba alesa dok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga niakka sipele begu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabi nahennai marsoba mahamutu Jahoba marpahean na marhaduhuan akahitir mahamu maradopon ibana asa isi ni sadok tanoon. Haleluya, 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 haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, say pinuji magwarmu na badiay, alanaong ditikirho hami bangsom, dito gutugu dohodo hami sian haholomon, tu hatiuron, jala di padomuhodo hami, naholang sian ho, gabe saor muse dohoto gok halalas ni roha dohami alani i sai jalo mahamulateon ni rohanami naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Hudul mahamu. Tangihon hamu mapatik ni debata imanatar surat di Yohanes sada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hita jolmaon. Jadi huidahami mahasangaponna imahasangapon ni anak nasasadai nasian amai gok asini roha dohot hasitongan ido sahatna atong rap mangidugugo mahita tu debata Allahu mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen.
jongjong maham. Tatopoti madosata di hadapan ni debata, martangiang mahita, ale Tuhan para siroha na sumurung, nungaroho tu portibion manopot hami, madongani hami di sude ngolunami, alai sayolo dope hami ganggu hami, di padonganim uju hadopi hami, ragam hamaolon dohot parukilon. Rodoho tu portibion, laho makkokop hami, patuduhon tiruan tu hami, asarade hami mangurupi akkana patut urupan, alai sai olo do tartutup rohanami, manarihon akkana gawle dohot namet-met. Sai sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa tarparangehon hami pakkokop mi di ngolunami, jalalam patar madihami, nasai toktong didongani hohami, manangaha penamasa di ngolunami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ay songonon do holong ni roha di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul maham.
Hatani debata turpuk epistel di pesta Natalon, imana tarsurat di Psalmen 17 ayat 1 sahatu ayat 12. Jehovah do raja marolopolop matanoon marlas ni roha ma pulo-pulo akalan nalani. Api mardalan di jolona mangaton aka alona humalia. Malala do aka dolok songopatis maradopon bohi ni Jehovah, maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikon tarurak sogot sude akasi soba aji-ajian akana pinuji-puji dirina mida gana-ganaan ikon marsoba tuibana do sude akka debata sileban. Ai hodo ale Jehovah na tumibul gumonggom sadok tanoon tumibul si tutudo ho sian nasa de batani sileban. Sai tersabur do hati uron di partigor jalalas ni roha di akanau jurmar roha. Ima sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Jongjong maham ibana do raja dai para siro ai natigori nabonari parolong roai parolong roai parolong tahati dako mahata hapor siatai songon nahitene ditakon ni dongata sa hapor siao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadei iman ni tubuhon ni si Maria nagabi-gabian santo di porbadia andorak soha ubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumihalak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na baria huria hatopan yala Kristen akka na badia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai na mandok
mulak mangulu doso daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amen. Hudul maham. Kor Maranatha. Enggak. Sunggul-sunggul naparjolo pesta parningotan di hatutubun Tuhan Yesus sadarion Rabu 25 Desember 2024 ima Natal parjolo pesta parjolo parningotan di hatutubun Tuhan Yesus tapatu pada permingguan pukul 7 marbahasa Indonesia diuduti marulon Nabandia permingguan pukul 10 marbahasa Batak diuduti dohot na marulon Nabandia. Gereja kita juga melayani perjamuan kudus di rumah jemaat bagi jemaat yang sakit. Dapaduahon pesta paduahon parningotan di hatutubun Tuhan Yesus manang dohot sekaligus Natal ama ina di hari Kamis 26 Desember 2024 pukul 10 luwip marbahasa Batak di padomu pesta paduahon parningotan di hatutubun Tuhan Yesus dohot perayaan Natal ama ina. Sonima buah-buah di perpungota tikyon. Tapi gema kur lansia.
pungu pilihan sada A sada B marede hita sia buku de nomor 615 ayat sada dohot udutna.
damini debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudia kamanginang. Selamat Natal. Mauliate ma di Tuhatta torop dohita di bagas gereja tahun noaeng di lantai 2 pe torop songonima tentu mungkin di live streaming pe torop do namang yutok kita. Alani di bagasan las ni rohatta nama mestakon ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Taingot basa-basa ni debatana argai. Jala di bagasan tikyon akka amang inang. Marhite odolan ni jamita manobba Yesus anak ni debata. Tajahama siap buku Heber di bidusada ayat 5 sahat rodi ayat 12. Songonomma didok. Ai tu suru-surua dia mahya didok anakku doho sadariodo ho kutubuhon manang audo gabe amana jala ibana gabe anakku alai di nanaing tugihonon na muse tu portibion ibana na parjulu tubui disima didok ikom marsinggang tujulo na sude akka suru-suruan ni debata. Didok do nian taringo tu akka suru-suruani. Ibana mabahen alu gu suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do perhaladuna. Alai taringo tu anaki didok. Rodi sa liling-liling na do habang sami. Ali debata. Tukot ati gorad do tukot arajaumi. Di haholongi hodo hati goran. Jala di hagigiho kodo hajahaton. Alanido dimiakkon debatami miak halalas ni roha tuho ali debata. Sumurung asa tu akka dongami. Dungi ho ali Tuhan paujakot tanoon dimulanai. Jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani. Mago do akai muse. Alai totong domian anggoho. Laho buruk doi saluhu na songon ulos. Songos sape-sape balunom mui sude. Gabe mubama. Alai anggoho. Laos tong doho. Dang matsohot akka taon mi. Olak ni ido sahatna. Huria na hinakulongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Toropta naroon patuduhon di bagasan las ni roha dohita akka amang inang. Namarningot hita di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus. Patut dututulas rohata. Ala roh Tuhata Yesus tu portibion. Laho pada meho kita doho ibana. Laho paluaho kita sian dosa, sian hamatean saliling-lilingna. Alani tabai ma amang inang tuad dorata. Baka buido topuho talas maroham. Ali todiku. Alanunga adong si paluaho. Jala oddo manggohi rohatak kamang inang merdala di tonga-tonga ni portibion. Jala ido nanaing patuduhonota nang diharorota di bagasat tikyon. Molo marsaringar nuaing padohanon di tonga-tongata marhite-hite buku Heber. Adong ma naparjulu jo berengotta ima. Tuhan Yesus do na umarga na tumibo sian saluhu na. Adong do suru-suruan ni debata. Na somal tadok rupani tumibo do suru-suruak siap kita zolma. Ala ido na disuruh langsung. Dang marpamatang ibana. Alai bui doro songok kita zolma. Alai nuaing lam takas botota.
Dao tumibo dope anak ni debata Tuhan Yesus Kristus sian akka suru-suruan ni debata. Adong do 103 kali padohan malaikat malah suru-suruan di Bibel tai. Jala mangihuton buku 5 Musa 7 ayat 50 di paihuk Musa doh di Galatia 3 ayat 10 sia. Suru-suruan ni debatado na pasahaton patik ni debata tu hita jolma. Alai ingotot tak kamanginang. Tungju jope ditaringoti suru-suruan. Tupe arga naniulana nanihubasanna. Alai didok dison. Dakea didok tu suru-suruani. Anakku doho. Sadariod doho kutubuhon. Dakea didok debata. Au gabe amana. Jala ibana gabe anakku. 2 pardohanon amang inang dihatahon debata amadoi tu Tuhan Yesus. Jala ima patuduho jona parjolo hasurungan ni Tuhan Yesus sian saluhuna na adong di Portibion. Sian na adong nasa na jinadihon ni debata di Portibion. Alai laos dipaihu domuse akka amang inang. Pabua adong dison padohan patujolo ni manang parjolo tubu manang buah sulung di bahasa Indonesia. Jala di Kolosesada muse ayat 15 hirana diodolhon parjolo tubuh sian nasa natinoppa. Pardohani didok tu Tuhan Yesus. Adong dosada sekte ima saksi Jehovah na salah memahami pardohan jumulu tubuon manang parjulu tubuh sian nasa natinoppa. Kesalahan nasida didok nasida bahwa Tuhan Yesus natinoppa do. Ala didok disi perjulu tubuh. Dungimu se perjulu tubuh sian nasa natinoppa. Berarti natinoppa do Tuhan Yesus. Hati-hati amang inangda. Aliran nakina horokoni headoi dang diloas ditongani negara taun ala marasing ajaranna. Alai belakanganon gabehirana diterima donasida. Songo bagian ni aliran kepercayaan. Alai tapamana jo padohan nasidai. Unang gabe tergoda hita mardo ala adong memang tersurat songoni gabe tado rupani wah tutu tikos duba na ditoppa do Tuhan Yesus. Sasitongna pardohan buah sulung, pardohan parjulu tubuh, manang parjulu tubuh sian nasa natinoppa, pardohan ni idang nama dok natinoppa Tuhan Yesus. Alai guar nama buah sulung itu mau menyatakan yang melampaui, yang lebih tinggi atau lebih di atas dibanding dengan yang lain-lain. Jadi bukan soal na jinadihon ibana, alai soal patuduhon hinati bonado aka amang inang. Alani inuaing padohan parjolo tubuh nungatak kastok taboton yang patuduhon halubian hasurungan ni Yesus Kristus na tubuh na roh tu portibiodo aka amang inang. Laos ima hadomuan na molota ida naking di ayat 5 do di ayat 6 lumubi ma di ayat 6 ikom marsinggang tujolo na sudi aka suru-suruan ni debata. Berarti aka suru-suruan na tibonakipe ditorun ni Tuhan Yesus jala ikom marsinggang berlutut amang inang ngahiatok tataringoti bahasa iku berlutut itu adalah tanda bahwa dia menyerah
sepenuhnya kepada yang disembahnya. Kita ngajarang berlutut akka amanginang, na berlutut biasana isi nama tahe di altaron. Na nikah, hola nido te, tarung do pena berlutut nasing, sidi, mau lihat ema inang, ya berarti sudi kita berlutut. Alai hola di sido te, HP sasitong na, tada ni halak na menyerahkan diri do na marsinggang. Ya do adong ya populer berita salawar ni situa persinggang ninna, salawar ni situa persinggang. Bahasa di guari salawar ni situa persinggang. Adong nasa maparrohahon pakaian ni sahala situata alay dak pasti di sobi, nga pasti di daerah nasing. Songon na asing di bagian lutut nai, songon na habis. Ino. Baru saya diparrohahon amat to na asing may bahasa songon ino yang saluar ni situa namionin na. Tapi saya dipehutihu ma, naringgas do amat tay marsinggang di sada inganan. Dala bersinggangi dang di tempat songon na biasa na tabereng nuaing na adong busanay. Alay langsung do tu papan sedemikian rupa. Ala ni jo na marsinggang ibana ido hape mabayan. Gabe songon na meribak di lutut ni sarwal nai. Jadi dak songo sarwal ni akan na poso nuaing ate na gudang meribak di lutut nai alay diba alana diriba do. Yasui alani nong mudina. Nah terberita mon sarwal ni situa namar singgang. Patuduhon hauduhon na penyerahan na totong marsinggang diadupan ni tuhatay. Amang inang ikut marsinggang, ikut patuduhon ketaatan, ikut patuduhon parsitutuon, laho pasangapon debata manang tuhata Yesus secara khusus di padohanon. Na patuluhon na arga di diri ni tuhata Yesus ima hot do habangsana jala hati gorad do ujahan ni harajaonna harajaon nasian debata jala ido pengajaran natakas sian tuhata taringot tu hati goran taringot tu hasitongan di tonga-tongani ngulu alay dak sekadar holam mengajarkon alay na diulahod do di bagasan ulaon siganup arina jala na paupaton akka amang inang ibana do nama meyakon ujahad di tanoon doho majadihon nasa na adong di portibion. Ojo do gabe songon ya dialektika bahkan gabe songon pertanyaan bohado marhite Tuhan Yesus dijadiho sudi na di portibion. Hatani tu hatta do yang mandokon ya pabua marhite-hite ibana do dijadihon saluhuna. Ala nimula jo ita satok kinakkamang marningot tu panopaon. Ganu laho manoppa didok tu hatta do ya manang di surat ton panurati do lalu berfirmanlah Allah maka jadilah dungi makuling madebata majadi ma menjadi sudi ido tahe amang inang songon ido baik tapadumu matu Yohanes sada dimulanai nunga adong hatai pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Tuhan. Firman itu adalah Tuhan. Alai di ayat 10 ya hamun sedok ketahe. Gabe daging ma hatai jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon.
Dimulana makuling madebata, lalu Allah berfirman maka jadilah. Firman itu pada mulanya sudah ada dan firman itu adalah Tuhan dan bersama-sama dengan Tuhan, dan firman itu menjadi daging. Berarti sian mula ni mulana adorang so ditoppa dope saluhukna nasana adong. Firman itu sudah ada, lalu melalui firman itulah disuarakan sehingga semua menjadi ada. Jala firman itu kemudian menjadi daging atau menjadi manusia, itulah Yesus. Songonima amang inang molo didokon paboa marhite Yesus do ditoppa saluhutna, di bagasa Yesus do menjadi saluhutna, termasuk akka nabui tabereng nabui taida. Alay naki satabi amang inang molo adong sekte nama dok gabe songon na tinoppa debata daksit Yesus Kristus daksit tongbe marhite ibana akka natinopai majadi. Alay nuaing takas madihita marhite-hite panurat heberom madokon ya marhite ibana do dipiakon akka ujahan ni tano. Jala marhite ibana do dijadihon nasa na adong. Jala marhite hitima ya sahat rodi saliling ni liling. Saunari akka amang inang. Muluruk taida hasurungan ni Tuhata Yesus Kristus. Didok naking asa marsinggang akka suru-suruan. Alay say dohola suru-suruan amang inang lako marsinggang tu Tuhan Yesus. Mulak ka suru-suruan ngasay be marsinggang. Mulak ka suru-suruan nunga diulah be ulauna. Alay Tuhan Yesus nunga sahat rodi portibion, nunga sahat nang tajalope. Alani jauh-jauh ni jami taudak kolat tu akka suru-suruan ibe, bukan hanya kepada malaikat. Alay tu sude halak na porsea, tu sude halak na olomajalo haluaon, tu sude halak na dipadame debata, tu bagasan dirina marhite Tuhan Yesus. Alani tu kita nama jauh-jauhon waing amang inang. Asa sudah kita manobba Yesus anak ni debata. Molo naking tajahat tapai hutihu amang inang di akka barita taringot tu hatu tubuh ni Tuhata Yesus. Diborngin hatu tubuh nai rodo akka parmahan marsobba donasida. Daksa dia liling muse taboto do takas rodo akana pistar nasia purba. Di bahasa Indonesia juk tado orang majus, para pemikir, para ilmuwan. Rodo nasida sian nadao. Dibuat bedo akana patut sibuanonna akana arga. Adong dido akana angur di hatabatata. Manang mur. Adong dido se hamijon. Adong muse doho sere di buan nasida. Pajupang do nasida doho Yesus. Marsoba marlutut marsinggang songon nabi naritahon naking. Alay dakolani muse laos di pasaha nasida do akka nabi nuan nasidai. Ima pabahenan ketika awal-awal kelahiran Yesus. Akka permahan amang inang adalah kaum kecil nabodari tataringoti do kaum marginal. Marsoba do nasida tu debata tu Tuhan Yesus. Dukonimu se orang majus, orang-orang pemikir, orang-orang yang hebat itu. Rodo nasida sian nadao marsinggang do nasida dia dopan ni Yesus. Berarti nuaing amang inang baik akka na mekmet. Songoni doho akka na balga na budono takka pemikir rodo marsoba tu Tuhata Yesus Kristus. Lalu nuaing boha dohot hita amang inang di partikiata nuaing. Asa marsoba hita tu Yesus anak ni debata. Na parjolo naking ingotot ta ibana do tumibbo sian saluhut sotung adong tabahen na tumibbo sian
Tuhata Yesus Kristus. Ini kata kunci yang bisa membuat kita tetap menyembah marsobba holan tu Yesus Kristus. Inang amang suatu ngadong na asing tumibbu tabaen sian Tuhata Yesus. Hujahado aka berita amang inang nagudang mabayan terpengaruh tergoda halak untuk tidak memuliakan mengagungkan Tuhan Yesus adalah justru akan masa na adong di sekitarta. Didok nagudang menggoda zolma untuk tidak memuja Tuhan adalah perjulu keramaian hiburan akka nama bahen sonang roha satokin di portibion. Napaduahon ima didoakan nama ngasahon parbinotoan. Marasi ngate tunaking orang majus justru hatok donasida ro marsinggang. Alai di partikiat tahun justru akka nama ngasaho parbinotoanna gabe bui manadikon munggil dang marsobba tu debata manang tutuata Yesus. Bagian napatuluhod didok nama bahain torop zolma untuk tidak memuliakan Yesus, meninggalkan manang munggil rohana, ima ala terhirim ibana. Baik terhirim siat tongani huria, terhirim bodo ta atusi tahiak kamanginang. Songono kira-kira adong ekspektasina, adong harapanna sedemikian rupa. Lalu romebana tu gereja asa dapotawi, asa jupangawi, ya baru mertangiang dui bana, marid di dui bana. Halai say di paima dang mernarodope, dang mernarodope. Ino terhirim ujungna lawi bana madau itadikon daksitok kabe yalang hutang yakon ngalamah gugu marid depe beribadah pe nin amang inang mulo adong akka halak na songonon nuaeng terhirim ibana siat tongani kuria manang tarok naking harapan na belga rupani aladang menjadi dupe ujung na lau manadikon kuria lau manadikot tuhatai anggo si sunggulat tadoon si sunggula boha aidak pitor sude akan nata pangidoi mitor majadi mitor dioloi tuhatai alai boy doi gabe batu uji tu halak tertentu taida godang ni akan mangido di mulana di bibel tai alai duk pelelekian sampai tu nama tua asa majadi na pinangidona sanga do mungkin songon nanaing tadi kononna sanga do songon nama dele ya alai tuanima saya dok pengoton gabe hoti bana baru pematua asa di jalo ibana ra taingok do sia berhamate amang inang taingok donang si Elizabeth adong do contoh amang inang na pasti si ingotota unang tadikon unang madele behado i batu uji di bagasan ngulut tau di banari amang inang nama bain halak gabe so hot marsobba tutuhatai didok ima akka sinamot na adong nuaeng di tongani portibion jala odo dipake sibulis hea laho mangujuni tuhata Yesus Kristus asamoro nian parsobbaoni didok rohani sibulis taingot di Lukas 4 ditawarkan oleh sibulis tuhata Yesus keindahan dunia songoni doh nomor saat merpardumuat tu si panganon asa olo Tuhan Yesus marsobba tu si bolis alai ahado di dok tuhata Yesus tahe amang inang taingok do tak kasate perjulu di dok
Dakkolan marhitisi panganon hanguluan ni jolma. Alai sianahay na tehe amanginang sian hatani debata. Taringo tu keindahan di sido takas di dot tuata Yesus meh. Dangadok si sobaon asing ni debata. Dipaingot do sibulis amang inang. Boy tajaha ulang Lukas 4 asa tumakas mutse dihita. Alay markition naneng dohonot ta. Di tonga-tonga ni nama kalason manang nama mestaho kita di parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus na argainung nga dilehot tu kita sudi nga dipalua kita sudi akamanginang sotung be kita manibil sian ibana sotung be kita manadikon ibana molope adong akka tawaran-tawaran di tonga-tonga ni portibion asa tatadikko Tuhatai alai ikon khot do hita amang inang. Lungud dorohakku hatiha paradihon jamitaon ala dakya dapotau bukuon alai dipaingot sada panurat di tahun 1964 opat tahun dung tubuau hitama mabadikko tumur tabi akamanginang. Hiado terjadi di Bengkayang, Sanggau, Kalimantan Barat. Naeng merapot akan apa subulung di gereja. Rodo akka situa mendampingi nasida nama rapoti. Ala itu pumaro segerombolan orang. Do suara na gugu-gugu tu bagas gerejai. Jala disuruh asa lau nasida sudi meninggal hong garejai. Alai 5 situa dangololao. Sadahala anak boru dangololao. Tinggal mana sida di bagas garejai. Di bereng gerombolan ima adong gabar ni Tuhan Yesus disi. Dibuat nasida baru didok matu halak na onomon tijuri satabi dakola di tijuri dok nasida muse dohot ramuni do aek nani nummi amang inang disido lungun ni roha sian na terpaksa gawe diolone sidero manijuri dioloi do mabayan aek narotak na tu gabar naung piniak kuniaka gerombolane alai sah matu anak burui hola sahalak nano disuruh bana manijuri disuruh mabayan akan narotak tidak mau dangoloi bana hato bain hato dangole bana ujungna ditebak ma 5 situa nakingani tinggal maholan anak buruon alai daktar bereksa nama saya ujungna pingsan ibana jaladang diboti ibana biakana masa dan diboti ibana kemudian nunga dijabuni sada halak ibana muse na menyelamatkan ibana itu tertulis di satu buku yang diterbitkan oleh BPK Gunung Mulia di tahun 1990 sia. Amang boy masa do PHP memang jupak kita katantangan nasongoni. Ada orang-orang yang mencoba untuk menggoda, memaksa asa unang tasoba tuatai ali balik sa ikon rotakan iko bayenon aka na roa. Mulai terjadi tahun 1964 dalam bentuk songoni mungkin sajodo pera dengan bentuk yang baru di tonga-tonga ni zamatta nuaing. Ayo taruh yang jelek, taruh yang kotor atau sangkal Yesusmu, tapi ikutilah ini
ninna rupane bui masa do pera akana songo alai noeng dipaingok mahita akka manginang entah bagaimanapun marang nasongo dia pe rumang ni akka godaan nakingata dok bohat cara ni simbolis mangujuni Tuhan ta Yesus asa Tuha portibiono rohana asa marsobah tu simbolisi ibana songoni musedo pengalaman na real na nyata na masa di dangdausiak kita orto tu di Kalimantan Barat zalat di zaman na modern pe dalam bentuk-bentuk yang lain pasti saya adong dope alai juju itu kita ho mahita marsoba di bana ala nunga dilehot di hita haluaon nga dilehot di hita hanguluan jala hanguluan dak satokin alai hanguluan nasa liling nililing nado amang inang satokin nari zakonot tama perpadanan nabadia perpadanan nabadia sakramen dui sakramen ima sesuatu misteri yang tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata tetapi di dalamnya ada terkandung sesuatu yang sangat mengagumkan yang disimbolkan dengan benda tertentu itu pengertian sakramentum dua do sakramen dihita padidion nabadia dohot ulaun nabadia padidion nabadia disimbolkan dengan air jala disima hita di bersihkan oleh Tuhan Yesus. Alai marhite-hite perjamuan kudus ada dua simbol. Pertama adalah roti, yang kedua adalah anggur. Roti itu adalah tubuh Kristus. Anggur itu adalah darah Kristus. Alai unang gabi salah songon halak nasing tapi kir gabi berubah roti i menjadi daging. Angguri berubah menjadi darah bukan. Tapi di saat kita memakan dan meminumnya, disitulah tubuh dan darah Yesus menyatu dengan diri kita. Roti itu tak materi do. Anggur itu tak materi do. Alai hapor syauta namar si tutu di sido masuk di bagasa dirita daging dohot mudar neto hatai gabe menyatu mahita di bagasan alani amang inang di saat nama jalo ulau nabadiai hita nasa gabe sakabona do hita do tuhatai sakabona berarti haluaun nabi nuanai nunga di hita be jala om matutong mabek kita tong bersemangat lahu marningot di bagasa Kristus doau jala Kristus di bagasa nau alani ngulut tape ikut totong ma di bagasa Kristus ngulut tape totong ma pasangapon ibana alani amang inang halak naung majalo ulaun nabadia tentu kehidupan nape akan berubah di kehidupan sehari-hari alat naung sakabona ibana doho tuhata Yesus Kristus sada padohata disi dang olo behita mangulahon aka dosa tadi konotama aka na iri hati kebencian na olo mahita nang mardame tu aka dongan hidup paguguho kita mangaleot tu hita sada semangat asa olo hita tong mardame nang tu aka dongat tanah asing atong tajakko may amang inang di bagasan gok ni rohatta amen martangi yang mahita. Mauliate madiho alide bata amanami na paingoton marhite-hite parningotan hatu tubum di bagasan Yesus Kristus pabua naung dilehokodo haluaon hanguluan salileng na dihami alai dada holanita he ikut tarida mai di bagasan ngulu nami namar si hohok dohami totong di bagasan anakmu Yesus Kristus. Ikon sakabona dohami totong ali Tuhan. Ikut tu ibana do persobon nami. Ibana tumibu di saluhutna. Di ngulu nami di portibion.
Jala iko paholangon nami do akka gudaan-gudaan nadong di portibion. Rumang ni akka namasa kaulion arta doh na asing nasay menggoda asa tusi tumib borohan nami. Alai Tuhan ni madi pengot hale Tuhan dang olo kami gudaon ni akka haulion na adong di portibio manang arta ha portibio pe. Asi maroham pargugui makkama nami do inanami lumubiak kasudut no poso na gudang akka tantangan dia du pinuaing lumubi marhiti-hiti akka media komunikasi na moderna canggih sai songon na murah saluhu na le Tuhan alai marhiti-hiti perningotanon asa tugu rohana sida tutong ale Tuhan martuhat toko unang martuhat ton akka teknologi unang martuhat ton akka hal-hal na modern alai ho matotong di bagasan nguluna asi maroham sahatu tanga memahami saluhuna pasu-pasu mahami dia kaulau nami mulo tungadong ali Tuhan nahu hasi holi hami salilingon nok lilik kutangnya kok kami ali Tuhan dang dope merna jadi unang loas sami madili ali Tuhan alai sai leopos ni roha jala di partikian na lehe siakko loas may majadi di ngulun nami. Asima roham satu tangga memahami marhiti anakmu Yesus Kristus si hokopami. Amin. Ditiki maridehita tapasahat mapiliata edeta halalas ni roha gudang. Di hita jomba
Tangiakom mapiliata tu debata martangiang mahita. Ali debata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehol mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong, naso marmula, naso marpatsohotan. Hupuji kami mako ala sau sudetahim naung sinakkamu, adorak somaru jahat dope hasianganon. Dak tarabak sibolis sakkamu, dak sudak tahim na badiai di bahid dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahini mauliate marohan nami tuho, ala nong sau sakkamu, ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu kami, asa malua kami siat dosa, hamatean doho sian uhum, jala matsohot kami mangulahud dosa. Oppe saya asi maroham di kami, tugihom mami tu anakmu, saya bayam mahami gabi siluam tibana, asa upani halujan na kami, ala natinaon na nabirniti doho hangaluton humokop kami, asa ibana na punahami, jalahami na punaibana. Say sungguli makuriam sadarion, asa diingot abal gau mudohot aroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhok kami perdosa. Say sungguli maakaparhalado ni kuriam, mamaritaho barita na uli itu sa luhut talak, naung patar hasangapommu, jalanong jupang dame doho asonangan. Say lehom mapitu naukap tu halak na sutumadaho, doho tu parugamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhu panggonggomi, doho akasuruan na, asa diboto na sida naung dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na, say lehong gugu tu akka na dibaga sa pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugut, say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni hala ala ni guarmo, say dongani jala pasu-pasu kami sude akan nama godang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaunmu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesa madusan nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama buhina tuho,
jala dipasaurhon madamena tutodim. Amen. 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 Hudul majohita mangulun satokin akka amang inang diatur ma perbarista anon sa 10 halak tujolo. Zala akana tumua nahira soboy betu tu altaron boy manon di bangkuna di julu nasida hudul asa perjulo nasida majalo ulaw nabadia.